Hujan es disertai angin kencang mengguyur sebagian wilayah kota Depok. Peristiwa ini terjadi Selasa sore. Salah satu wilayah yang diguyur hujan es adalah daerah Sukmajaya, kota Depok. Seorang pemilik rumah mengaku mendengar atap rumahnya seperti dilempari batu saat hujan es turun. Penasaran dengan peristiwa yang terjadi, warga pun memeriksa bagian luar rumah dan terdapat es yang berada di jalanan saat hujan turun. Hujan es disertai angin kencang ini terjadi selama 2 jam. Lentang-lentung kayak ada yang kabel koslet, saya cariin nggak ada, tau-taunya hujan es batu gede-gede. Banyak banget. Saya juga kaget.